Cordial saludo a todos, mi nombre es Alejandra Marisa Muñoz Gustín, soy estudiante del curso de teatro y del programa de Contaduría Pública Zona Centro Sur. En este tema trataremos voces y palabras en la acción expresiva. Listo, ahora realizaremos ejercicios de calentamiento. El primer ejercicio es de exhalaciones, lo haremos durante 5 segundos. Listo. Segundo ejercicio de helicóptero, también durante 5 segundos. Listo. Ahora el tercer ejercicio sobre las consonantes. Ma, ba, pa. Listo. El cuarto ejercicio es el ejercicio con la R. Y el último, el de mandíbula y rostro. Lo que haremos es un estiramiento de mandíbula hacia abajo y le aumentamos una sonrisa. Esto se hace durante 5 segundos para también hacer parte de los ejercicios de calentamiento. Ahora continuamos con los ejercicios de proyección y dicción de la voz. Empezaremos vocalizando de forma exagerada lo que son las vocales. A, E, I, O, U. Listo. Ahora, para también hacer parte de la dicción de la voz, un trabalenguas. El perrito de Rita mi Rita, dile a Rita que cambie el perrito por una perrita. Eso lo haremos entre más despacio, más rápido, hacemos una combinación. Entonces sería el perrito de Rita mi Rita, dile a Rita que cambie el perrito por una perrita. El perrito de Rita mi Rita, dile a Rita que cambie el perrito por una perrita. El perrito de Rita mi Rita, dile a Rita que cambie el perrito por una perrita. Listo, ahora continuamos con el texto en inglés. Not all good complaints. Has some the house of philosopher good be Turing in the house was right how strange is humanity to think that mind is never satisfied when its winner is to call her him. In summer he complains of the her cat. The others present noted but there's no deaths sail for the veil that by so doing the parting of the essence of the wisdom not looked up from his abstract height to not notice that not about ever complaints about the spring. Listo, ahora continuamos con el texto en español. Una noche toda llena de perfumes, de murmullos y de música de alas, una noche en que ardían en la sombra nupcial y húmeda las luciernas fantásticas a mi lado, lentamente contra mi ceñida, toda muda y pálida, como si un presentimiento de amarguras infinitas, hasta el fondo más secreto de tus fibras se agitara, por la senda que atraviesa la llanura florecida caminabas, y la luna llena por los cielos azulosos, infinitos y profundos esparcía su luz blanca, y tu sombra fina y lánguida y mi sombra por los rayos de la luna proyectada sobre las arenas tristes de la senda se juntaban y era una y era una y era una sola sombra larga y era una sola sombra larga y era una sola sombra larga. Esta noche solo el alma llena de las infinitas amarguras y agonías de tu muerte separado de ti misma, por la sombra, por el tiempo y la distancia, por el infinito negro donde nuestra voz no alcanza, solo y mudo por la senda caminaba y se oían los ladridos de los perros a la luna pálida y el chillido de la rana. Sentí frío, era el frío que tenía en la alcoba tus mejillas y tus sienes y tus manos adoradas. Entre las blancuras nievas de las morturas sábanas era el frío del sepulcro, era el frío de la muerte, era el frío de la nada y mi sombra por los rayos de la luna proyectada. Iba sola por la estepa solitaria y tu sombra esbelta y ágil, fina y lánguida, como en esa noche tibia de la muerte primavera.
como en esa noche llena de perfumes, de murmullos y de música de alas, se acercó y marchó con ella, se acercó y marchó con ella, se acercó y marchó con ella, oh las sombras enlazadas, oh las sombras que se juntaban y se buscaban en las noches de negruras y de lágrimas. Muchas gracias.